Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekhul Musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma tafakkuru lan anapun tafakkur, pikir-pikir fi thawabihi ing dalem pahlane Allah Subhanahu wa ta'ala, fahuwa mongko utawi tafakkur iku ayat tafakkara yen to pikir-pikir sapa abdun fi thawabi ma ing dalem pahalane barang a'adda kang nyiapaken sapa Allah li auliyaihi maring pira-pira kekasih Allah fil jannati ing dalem swarga, bayane minal karamati saking pira-pira kemuliaan. Di pahala yang diberikan oleh Allah itu berupa pahala yang sudah dipersiapkan, yang sudah dijanjikan oleh Allah. Allah Subhanahu wa ta'ala itu ketika berjanji, menjanjikan sesuatu tidak akan bakal mengingkari, pasti melakukan. Fa inna tafakkara maka setuhune tafakkur fi thawabihi ing dalem pahalane Allah Subhanahu wa ta'ala iku yazidu nambahi apa tafakkurhu ing wong rohbatan apane demene fiha ing dalem swarga. Wajtihada lan nemen-nemeni fi talabiha ing dalem golek swarga, wa kuwatan lan sebagai kekuatan fi taati rabbi ing dalem ketaatan maring pangerane abdun. Di pahala yang sudah dipersiapkan oleh Allah itu bisa menambah kecintaan kita, kecintaan mendapatkan suara dan bersemangat untuk golek surga. Tentunya menambah kekuatan untuk rajin ibadah. Wa amma tafakkuru lan anapun tafakkur fi iqabihi ing dalem siksane Allah, fa huwa mongko utawi tafakkur iku ayat tafakkara yen to pikir-pikir sapa tafakkur, yen to pikir-pikir sapa abdun fima ing dalem barang a'adda kang nyiapaken sapa Allah li a'daihi maring pira-pira musuhe Allah finnari ing dalem neraka. Minal hawani bayane saking ino berpikir akan siksaan, wal uqubati lan siksa, wan nakalilan siksa, adab hukuman Allah sudah dipersiapkan oleh Allah. Kita harus juga memikirkan itu. Ketika kita melakukan kejelekan, pasti Allah akan memberikan hukuman. Ketika kita melakukan kebaikan, pasti Allah memberikan pahala. Ini sudah dijanjikan oleh Allah. Tidak bakal Allah mengingkari. Fa inna tafakkara maka setuhune pikir-pikir fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono nyiapaken siksa, nyiapaken adab iku yaziduhu nambahi apa pikir-pikir iku ing wong rohbatan apane wedine, wa yakunu lan ana
sapa lahu kutu abdun kuwatun apa kekuatan al imtani ing atase nyegah minal ma'asi saking pira-pira kemaksiatan. Berpikir terkait dengan siksa Allah, maka orang itu akan menimbulkan ketakutan kepada orang tersebut dan berusaha untuk tidak melakukan kemaksiatan. Ini efek daripada kita itu memikirkan terkait dengan azab. Kalau terkait dengan pahala, bersemangat untuk melakukan ketaatan. Sakjane taatan iku akeh. Makanya pentingnya ngaji kaya ngene iku untuk kita itu ketika mau ngapa-ngapain itu sehingga kita itu tidak sakarpe dhewe. Wa amma tafakkuru lan anapun tafakkur fi ihsani ing dalem bagus ya Allah ilaihi maring abdu, berpikir terkait dengan Allah akan melakukan yang terbaik bagi hambanya. Di setiap apa yang terjadi pada diri kita itu dipikir tenang. Aku terjadi koyo ngene iku iki berarti Gusti Allah melakukan ini, menyelamatkan ini itu berpikir. Ya Allah Subhanahu wa taala itu ketika hambanya itu punya niatan bagus, punya niatan yang baik, terutama niatan untuk menghidupi agama Allah dengan ngaji kayak gini, maka Allah akan memberikan yang terbaik pula. Nah, saya kan bolak-balik mengatakan dipentingno ngaji ini. Silakan kegiatan di luar boleh pada saat ngaji, baik maghrib, isya, subuh itu ditenani. Ditenani itu ya kalau misalkan bisa mengartikan diartikan, kalau nggak bisa pakai pegon pakai bahasa Indonesia, kalau nggak bisa semua ya dengarkan, pahami, bila perlu dicatat, itu maksudnya begitu. Sehingga itu sing jenenge nemen-nemeni agamanya Allah. Ya, ketika kita itu yakin dengan itu, dengan peraturan-peraturan yang ada, maka kita itu bakal dimudahkan. Bahkan sering saya katakan begitu. Kenapa? Karena kalian datang itu untuk ngaji pertama. Saya itu kan menekankan ngajinya, tidak menekankan yang lain. Kalau yang lain itu nomor 2. Menekankan yang lain nomor 2. Maka saya sendiri tidak berkenan, bahkan tidak ridho ketika hanya memikirkan sekolah atau kampusnya saja, tapi agamanya orang itu nggak ridho saya. Karena saya berusaha bagaimana kalian itu menjadi manusia yang ngerti, tidak hanya pintar saja tapi ngerti. Ini yang perlu bisa diperhatikan dengan bagus. Masa repot-repotnya kalian repot itu, ini pas wayahe ngaji yo ngaji, pas wayahe mulih yo mulih, pas wayahe balik yo balik. Itu artinya apa? Mendahulukan ngaji, mendahulukan kita itu melakukan tadi ngaji. Maka saya akan lebih mengetati kembali terkait dengan ngajinya. Jadi tidak hanya ngurusi kampusnya saja,
tidak hanya ngurusi sekolahnya saja, tapi bagaimana ngajinya diurusi tenanan. Nah itu penting, itu berproses untuk menjadi orang yang ngerti, bukan hanya orang yang tidak mengerti. Pinter akeh. Saya tidak mau menciptakan hanya pintarnya saja, tapi ngertinya. Itu yang diperlukan. Itu yang diperlukan. Maka saya sendiri berusaha bagaimana kalian pertama yang harus diutamakan adalah ngajinya. Pendidikan pondoknya, pas wae ini kampus silakan nih kampus, pas wae sekolahan silakan sekolahan, tidak dilarang. Memang itu disupport kok, didukung. Tapi pas wae ngaji gatek nontonan, pas wae pelajaran agama digatek. Itu yang penting di situ. Nah itu ya. Maka ketika kita itu memperhatikan dalam hal itu, ya, akhirnya ya ini kebaikan-kebaikan Allah itu muncul, mudahkan kabeh, dilancarkan kabeh. Fahuwa mongko utawi pikir-pikir ing dalem kebagusane Allah iku ayatafakkara, yen to pikir-pikir sapa abdun fi ihsanillahi ta'ala ing dalam bagusnya Allah Ta'ala. Wa huwa lan hale utawi kebagusannya Allah Ta'ala iku ma barang satara nutupi sapa Allah alaihi ngatasé abdun min dunubihi saking pira-pira dosane abdun. Walam yu'aqibahu lan ora nyiksa sapa Allahu ing abdun biha kelawan biha sebab dzunub itu wada'ahu lan donga lan ngaja sapa abdun ila taubati maring taubat wayang duru lan ningali lan angen-angen sapa abdun fi jufa'i nafsihi ing dalem wangkote awake abdun. Kaifa hale kaya apa taraka ninggal sapa abdun awamirahu ing pira-pira perintah Allah wartikabalan nunggangi atau nglakukan ma'asyiyahu ing pira-pira kemaksiat maring Allah. Kebagusannya Allah itu, kebaikannya Allah itu menutupi dosa-dosa yang kita lakukan dan tidak mengadab ya, sebab dosa kita. Adabnya Allah itu bisa langsung nyata di dunia, bisa langsung nanti di akhirat, atau bahkan dua-duanya. Itu adab Gusti Allah. Maka ketika kita itu terasa diri kita itu koyo ruwet misalkan, ora dilancarkan misalkan, sembarang kali ora dilancarkan katakan, maka kita perlu yang namanya angen-angen pada diri kita, merenungkan, aku ini wis bener apa ora. Jadi disalahkan awake dhewe dhisik, bukan orang lain. Kita kan kadang menyalahkan orang lain. Ketika si ruwet dengan dirinya, si bingung dengan dirinya, awake dhewe nyalahkan orang. Itu jangan. Dipikir dulu awake dhewe. Aku kok ruwet ya uripku ya. Aku kok gak teratur ya. Aku kok begini ya. Aku kok begitu ya. Itu perlu, sehingga kita itu bisa melakukan apa yang benar, apa yang salah.
Jadi jangan sampai kita kemudian ketika kita ruwet katakan itu yang disalahkan orang lain. Iki gara-gara iki ya. Wah, akhirnya aku koyo ngene aja. Ya awake dhewe dhisik wis bener apa enggak? Awake dhewe nglakoni kesalahan apa enggak? Kesalahan itu banyak sekali. Kamu melanggar pondok itu ya kesalahan. Gitu. Kamu melanggar apa yang diperintahkan orang tua ya kesalahan. Kamu ngeyel apa yang instruksikan saya maupun Umi itu ya ngeyel, itu juga kesalahan. Kamu juga misalkan dengan temanmu rodo-rodo iku ya kesalahan. Jadi di sekitar kita dulu. Pertama ning awake dhewe, kemudian sekitar kita, kemudian meluas. Maka saya kan sering katakan, nek pas wayahe sore, atau mau tidur, kamu dipikir, aku kok ruwet uripe ya. Aku kok gak dilancarno kabeh. Aku kok dibingungno mbek Gusti Allah. Ana apa iki? Nah, ini sesuai dengan apa yang ada dalam kitab ini. Sehingga kita itu akhirnya kita berpikir, oh ternyata aku iki sing rada-rada kurang beres. Oh ternyata ini toh permasalahannya. Nah ini harus begitu. Fa inna tafakkara maka setune pikir-pikir fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono iku kebagusan Allah. Iku yazidu nambahi apa pikir-pikir al hayaa ing isin wal hajalalan isin maring Allah. Ya dhewe wis mikir seperti itu akhirnya malu dengan Allah. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala itu ya memberikan nikmat itu baik lahir maupun batin itu ya sangat banyak sekali. Ya Allah memberikan itu sangat banyak sekali. Tidak hanya sedikit. Ya contoh kita bangun katakanlah jam 4 sampai jam setengah 6 ini. Allah sudah memberikan nikmat apa? Nikmat lahir apa? Bisa melihat, itu nikmat lahir, ya kan? Bisa mendengar, itu nikmat lahir. Bisa berbicara, itu nikmat lahir. Bisa berjalan, itu nikmat lahir. Nikmat batinnya apa? Ya banyak sekali. Apa? Kekuatan untuk bisa berjalan, kekuatan untuk bisa bangun, kekuatan untuk bisa ngaji, kekuatan untuk bisa ini banyak sekali. Jadi kalau kita hitung dari mulai jam 4 sampai setengah 6, berapa nikmat lahir dan batin yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah mari ngono apa sing awake diberikan? Apa yang kita berikan kepada Allah? Ya bentuknya Pak, yo ngaji mbek salat iku. Gitu. Jadi awake dhewe iku memberikan apa kepada Allah? Jadi salah satu kita itu ngaji kayak gini, sholat subuh berjamaah, ngaji ya untuk apa? Ya itu juga kita berterima kasih kepada Allah. Selain kita pun tadi saya katakan ya, nguripi agama Gusti Allah. Fa idza tafakkara maka nalikane tafakkur sapa abdun fi hadil khamsata ing dalam iki 5 asya'a perkara fa wa mongko utahe pikir-pikir iku minal ladina saking wong-wong kabeh kala kang ngucap fihim ana ing dalam alladzina sapa annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Tafakkaru sa'atin utawi pikir-pikir sesaat iku khairun luwih bagus min ibadati sanatin saking ibadah setahun. Ini di berpikir sesaat yang tadi itu dari semua yang ada itu berpikir terkait dengan ayatnya Allah Subhanahu wa taala, berpikir terkait dengan nikmat lahir dan batinnya Allah Subhanahu wa taala,
berpikir terkait dengan pahalanya Allah Subhanahu wa taala, berpikir terkait dengan siksaannya Allah Subhanahu wa taala, berpikir terkait dengan kebaikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. 5 itu ya. Maka katakan Nabi, berpikir sesaat itu lebih bagus daripada ibadah setahun. Wala yatafakkaru lan ojo lan ora pikir-pikir sapa abdun fima ing dalam barang siwa dzalika ing sak liyane 5 iku mau. Enggak usah berpikir yang lain ya, selain yang 5 tadi. Fa inna tafakkara maka setune pikir-pikir fima ing dalam barang siwa dzalika ing dalam sak liyane iku waswasatun waswas. Garai was-was awake dhewe. Garai budreg mau, garai ruwet awake dhewe. Wa akhire ruwet sakarepe dhewe. Wa qala lan tau sapa ba'dul hukama, sebagian para ahli hikmah, la tatafakkar ojo pikir-pikir sapa sira fi thalathati asya'a ing dalem telu pira-pira perkara. La tatafakkar ojo pikir-pikir sira fil fikri ing dalem kefakiran. Jadi kefakiran itu awake dhewe coba pikir. Berusaha. Kefakiran itu kan ya apa namanya? Yaiku apa? Fayukthiru maka akeh apa hamu kasusahe ira wa hamu kalan prihatine ira. Wa yazidu lan nambahi apa pikir iku fi khirsika ing dalem lubo dunyane ira. Ketika kita berpikir tentang kemelaratan awake dhewe ya, ketidakmampuannya kita, maka justru menambah kesusahan, keprihatinan, sehingga kita itu semangatnya mek golek dunya tok. Ya silakan saya katakan kita berusaha untuk mencari rezekinya Allah itu boleh, memang itu diharuskan, diwajibkan. Tapi bagaimana ketika kita itu saatnya ibadah, saatnya ngaji, yo ngaji. Ya kayak kalian itu kan, ya saya mencontohkan kalian karena memang yang ada seperti sampean semua. Jadi, contohnya kalian misalkan ketika sekolah maupun ke kuliah itu, kuliah yo kuliah silakan. Tapi pas wayahe balik kuliah ya balik. Ojo sih leren urene, leren rono, leren apa, jangan. Iku sing garai akhirnya ngajine males, ngajine kesel, ngajine apa iku. Karena waktu yang harusnya dibuat untuk balik itu digunakan untuk ini, untuk itu. Wah, sembarang kali. Ya bener kamu mencari yang namanya pengalaman di sana ya. Tapi ya kudu ngerti gitu. Kudu ngerti waya. Oh, aku nek bengi yo nek aku ki ngajine ngantuk misalkan. Ngajine ora beres misalkan. Oh, berarti kudu yo apa? Jadi kalau ada indikasi kita itu rodo-rodo kurang beres itu, ndang dikontrol, ndang kita itu berpikir, kudu ya apa ya gitu. Jadi jangan sampai kita kemudian akhirnya sakarepe dhewe. Lho akhirnya sakarepe dhewe. Oh, akhirnya ngaji keteteran. Ya. Saya tekankan betul itu. Wayahe ngaji, wayahe balik. Jadi itu yang namanya bisa mengatur waktu dan tidak hanya ngurusi urusan sekolah maupun kuliah. Maka perlu kita itu bisa memahami itu. Ya. Itu yang pertama. Kemudian wala tatafakkar lan aja pikir-pikir sapa sira fi dzulmi man ing dalem dolime wong dola maka kang dolim sapa wong ka ing sira.
Jadi jangan memikirkan apa yang dilakukan orang kepada kita. Jadi kadang sak seretan terpikirkan wong iku pernah nglakoni aku ngene. Sak seretan. Tapi ndang langsung astagfirullahaladzim. Begitu misalnya. Jangan kita disakiti orang misalnya, dibully orang misalnya, atau disalahi orang misalnya. Itu jangan berpikir terus. Tapi memang kadang kita ada seretan terlintas kan. Langsung istighfar, astagfirullahaladzim. Itu caranya. Ya memang susah ketika ada orang yang menyakiti WDW, kemudian untuk menghilangkannya itu susah. Maka perlu perjuangan tadi. Bagaimana berjuang untuk apa? Menghilangkan apa yang menjadi apa yang dilakukan oleh orang terhadap diri kita. Nah, di sini jangan sampai berpikir tentang kedoliman yang dilakukan oleh orang kepada diri kita. Lah nek awake dhewe mikirkan ngono ya fayaglatu mongko dadi sebabe atos apa kalbuka atine ira. Wa yukthirulan akeh apa haqduka ngundak olone ira. Wa yadumu lan langgengaken apa ghaiduka sengite sira. Ketika kita itu memikirkan terkait dengan kedoliman yang dilakukan oleh orang, itu membuat hati kita keras, tidak mudah untuk memaafkan orang. Di samping itu juga akan memperbanyak kita berpikir una dalam hati kita itu jelek kepada orang. Tidak ada sifat positif. Ya memang susah gitu. Itu saya katakan sehat batiniah itu kan di situ. Ya. Sehat batin itu ya di situ. Susahnya luar biasa. Sehat batin, sehat secara batiniah, sehat secara jasmani atau sehat rohani dan jasmani tadi. Wala tatafakkar lan ojo pikir-pikir sapa sira fi tulil baqa ing dalem suwene langgeng fid dunya ana ing dalem dunya. Aja mikir aku Gusti gampang. Jangan. Fatahubbu nuli demen sapa sira al jam'a ing kumpul-kumpul. Ya, kumpul-kumpul be wong-wong foya-foya, pas wae ibadah ora ibadah, pas wae ngaji ora ngaji. Iku akhire begitu. Wa tadi'u lan niya-niyaaken sapa sira al umra ing umure ira. Wa tasufu lan ngende-ngende itu apa namanya? Sengkoi menunda-nunda ya. Wa tasufu lan ngende-ngende sapa sira fil amali ing dalem nglakoni amal. Wa yuqalu lan den ucapaken asul wara'i utawi pokoke warok. Pokok itu puncak dari kewarokan. Warok itu apa? Ya iki ayata'ahada yen toh niti-niti sapa almar'u awa-awaan qalbahu ing atine ira. Puncak daripada atau pondasi kewarokan itu bagaimana? Pondasi daripada kewarokan itu bagaimana? Setiap orang mempunyai hati yang seperti apa? Berhati-hati. Hati yang perlu kita tadi bisa merangan-angan. Supaya ora pikir-pikir sapa abdun fima ing dalam barang layu genihu kang ora maidai apa ma hu ing abdun fakullama mongko kaya dhahaba ilang apa qalbuhu atine wong. Kalau kita itu tidak berhati-hati dalam menata hati, maka akhirnya apa? Akhirnya atine iku memang tidak punya hati. Bukan kemudian hatinya hilang, tidak, tapi hati tidak ngerti tadi.
ila ma maring barang la yu'nihu kang ora maidaya apa ma hu ing abdun ala jahu nandangi sapa abdun hu ing ma hatta yaruddahu sehingga balekaken apa mahu ing abdun ila ma paring barang yu'nihu kang maidaya apa mahu ing abdun. Ini bagaimana berusaha hati kita itu dari jelek menjadi baik itu. Berusaha tenan-tenan itu. Punya hati yang sakit itu ya apa carane? Membalikkan ya, karena hati itu kan bolak-balik. Kadang apik, kadang elek, kadang apik, kadang elek. Kan begitu. Wa huwa lan hale utawi iku ya berusaha hatinya itu dinetralkan, diseimbangkan. Iku asyadul jihadi luwih abot-abote jihad wa afdaluhu lan luwih utama-utamane jihad wa asyghaluhu lan luwih sibuk-sibuke jihad li sahibihi maring wong kang lakoni iku ngaring lakoni tadi hati yang seperti itu. Masalah hati itu luar biasa wabote. Tapi kita berusaha. Nek wis rada-rada kurang beneh dibenehno meneh. Terutama hati. Kalau ucapan mungkin yo ucapan tok, tapi hati ini kadang merengkel itu kan. Itu yang agak susah. Akhirnya menimbulkan sesuatu yang ngene aku, ngene itu. Faman utai sapane wong iku lam yaf'al orang lakoni sapa wong zalika mengkono-mengkono pikir-pikir fi ghairi sholati ing dalem sakliyane salat yushiku mongko ngragoaken apa ay anna hadaini alla yamlaka ing yen toh miliki sapa wong zalika ing mengkono fikir-fikir fi sholati ing dalam salat. Wa qala ba'dul hukama lan ngendika sapa ba'dul hukama sebagiane wis ngaji dhisik sapa putri ngaji dulu. Ya anu ngaji dhisik jadi enak. Siap-siap kan wis siap-siap mau subuh. Masih siap-siap ya, baju-baju. Wa qala lan dawu sapa ba'dul hukama sebagiane para ahli hikmah tamamul ibadati utawi sampurnane ibadah iku fi sidqin niyati ing dalem benere niat. Itu niatnya apik diperbaiki betul. Kamu itu mondok iku ya apa? Maka saya akan tekankan betul ya, bagaimana awal kesini itu pertama niat mondok, niat ngaji. Nah saya katakan kalau niat ngaji itu lancar sekabehan. Wa tamamu sholahil amali lan utawi sampurnane bagusi amal fit tawaddu'i ing dalam tawaddu bagusi amal kita. Wa tamamul hadaini lan utawi sampurnane iki berdiriat dan melakukan kebagusan bizuhdi kelawan zuhud fid dunya ing dalam dunya. Wa tamamu hadhihi lan utawi sampurnane iki bener niat tadi membaguskan amal kita, menyempurnakan niat kita. Itu gantung niat dhewe. Wa tamamu hadhihi lan utawi nyampurnaaken iku kulliha sakabehane bil ghammi kelawan susah wal huzni lan prihatin fi amril akhirati dalam urusan akhirat. Wa tamamu
wa tamamul hammilan sempurnane susah wal khuzni lan prihatin iku mulazamatun netep wa mulazamatu dzikril mauti netepi elinge mati. Kita itu betul-betul mengingat akan ya dek salam ke orang tua. Bikol bika kelawan atine ira wa kathrati tafakkuri lan akehe tafakkur fi dzunubika ing dalam pira-pira dosane ira. Kita itu perlu ya berpikir tadi bagaimana hati itu bisa berpikir secara jernih apa yang kita lakukan, dosa yang kita lakukan ki opo. Wa yuqalu lan den ucapaken akhlaqul abdali utawi pira-pira akhlake wali abdal iku asyratu asya'a. Ini akhlak bicara terkait dengan akhlak. Jadi kita itu perlu, jadi saya katakan bagaimana hati kita, niatan kita seperti apa. Jangan sampai awi dewi kemudian akhirnya ya, melenceng daripada niat awal. Niat awal kita seperti apa? Yaitu sih seperti apapun kita itu perlu adanya bagaimana bisa menjadikan hati kita ya, sebagai orang yang selalu ya, ingat kepada Allah, ingat akan niat. Akhirnya kabeh dimudahkan, dilancarkan. Wa yuqalu akhlaqul abdal wallahu a'lam bissawab. La ilaha illallah.